Itinagan ti Ama. Napalabas. At day mawag iti balay ti pamilya Rugante, ket ni Monica tinakasungbat. Nagdanag ti balasang iti imbaga ti saan ang nagpaamamo a caller. Iti sa Bali a Bangir, pinalpaliw da Hepe Salvador ken P.O.1 Mendez ti pasdak nga inyawag kadakwada ti informer da. Mas daw ni P.O.1 Mendez no apay asaan damat langan arautan ti nasaw a pasdak. Ngem kinuna ni Hepe asa narumbang nga agdarasudos da taamken na nga mga numaulit ti napasamak nga adda tinaysagmak a kakadwada. Kabigatan na napan ni Mayora ijay simbaan. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo ang napaulwan. Itinagan ti Ama. Sapay la kuma, taadda dita ni Padre Simon. Napatagtigagarak ka ni Padre Simon. Jakon imbagay di rabii a kaaddanay di balay. Taamok asaan aday jay ti umno ka nito. Kasayaatan no gagaraag ita di ti simbahan. Nasapa pa'y mat. Patsak ngawan mat siguro tinasapa pag na ni Padre. Ne, nakapadlaksa mat ti pagdagdagusan na. Nakapadlak nga agpaiso. No kasta nga rod, nasapa rimwar ni Padre. Sayang tadyakon na abutan pa'y. Anya day chay. Diyos ko, ang mga naman nagdagdakas ni chay. Agsiputak. Ang mga no anyakit iti mapasama kanya dito ay. Ada nagsardang at tricycle. Ang mga no nagsublin ni Padre Simon. Anya jay kunam, Mayora? Padre, adalakit di sa bali a tao dito'y simbaan. Anya? Pagarupag nga ang mga no umililaan ti San Bartolome nga umay sumarungkar dito'y simbaan. Ngam, sa bali ti agparparik na kanyak. Tinasaya at Mayora. Mapan kayon. Umadayo kayon dito ay. Ha? Padre? Amangan naman nagdakdakas kit di ginadlaw yaw. Narigat na mairamraman kayo. No bilang tadadakas apanggap na. No asino man dayjay. Dagitoy na aladawan iti dayja adiso, Hepe. At damat sumagmamano aladawan dagiti lalaki ang mapanijay. Kita man no adadag iti lalaki iti ladawan nga adda kada tayo. Kahit ko asawan. Amangan no addamat kaso dagita. At iti ladawan dagiti adda kaso na, Hepe. Agyaman ak Mendez. Dahito yung mesa. Adda dito yung file tayo. Hepe? Dahito yun eh. Natiliw idin gapo iti kaso apa nagtakaw. Ngag paiso, Hepe. Ngam nakaruar mo't lang. Uray pay. Nas ka na mapaliw dahito yung tao. Amang ano iso ti mangitunda kada tayo itilid. Tapno maamuan tayo no adda pa kay naiganda. Iti sindikato nga ano pan tayo. Si Kamot Monica. Apay adinak inkuyog anapan ijay ayan ni Padre Simon. Nasirmo na naklakot nga rodon. Pasensya ka Yaya Ising. Amumat ano may papanan kan ka. Nalaka ama kaungat ni Sir Leon. Pasensya ka Yaya Ising. Saan na bale? Saanan ang maulit dayjay? Aywan talaga arumbang laasaanan. Ang mga noan niya ti aramiden kanyak ni Sir Leon no maulit dayjay. Yaya. Ulitak dya imbagak. No may papanan kan ka. Kabailan ni Sir Leon ti kumabil. Kadyak kayat ti makabil balasang ko. Ay na, pakpakawan. Ni Mayor Arrogante ti mawag ijay presinto, Padre Simon. Apay ka no, Hepe.
Sigun ken kuana. Adda kano tinadlaw na nga umar-arubayan dito simbaan. Nagpalpaliaw ako ni Tiaglawlaw, hepe. Agamawon mo tinadlaw ko. Jack nadlaw ti imbaga ni Mayor. Nasken nga sigurado kami latta, Padre Simon. Anya ti kayat mo asawan, hepe. Para iti siguridad jud daytoy, Padre. Men, search the area. Yes, sir. Imbagak mo't nga awan tinakita, hepe. No pegas ta? Agyaman naklata. Amang ano kayat yung kape? Uno, soft drinks. Saanen, Padre? Tilaan kayat ko. Ket masigurado mi, anatalged kayo ditoy. Anya nga tan tinapasama kiti simbahan. Napan nga tan da happy ijay. Ha. Hello, Leon. Jonah, ato na papagaparamid ko ka. Ha? Anya dayta, Leon? Kaya't ko ang maisira ti negosyo ni Mr. Carantes a restaurant. Anya? Ngam apay. Basta kasta ti kaya't ko ang mapasamak, Jonah. Isa po na iti rason, tapno makaiyulog ka iti closure order. Hello? Leon? Hello? Oh. Anya mo ni Leon? Apay akong formilatan ti kayat na aparamid kanyak. Kasano ko maapaisara ti negosyo ni Mr. Carantes? No awan mo tinadagsan apang ibasaran. Chief, nalinis Taglawlaw. Awan ti pagilasinan nga adda managdakdakes nga umar-arubayan. Sigurado ka, Mendez? Un, hepe. Nasayat nga rod no kasta. Anya nga tadya inyawag ni Mayora anadlaw na, hepe. Diyak mo, Mendez. Alan, urayan da ko ni J-Mobile. Kasaritak labiit ni Padre Simon. Kas itinako na akon, Padre. No adda madlaw yo apagpaggadan, awagan daklaeng. Ti mismo na cellphone ko ti awagan nyo. Tapno uray sa dino ti ayan ko, makontak dak. Agyaman nak, hepe Salvador. Awanan yaman na, Padre. Hepe? Pasensya ka ni ti kalabas. Ti panagbalin ko amitir launay. Maawatan ka, Padre Simon. Amukmat akayat mula nga ramiden ti rumbeng. Hepe, Kayat ko lang nga maamuhan, Padre. Ar-aramiden mi apan nakabagi ti linteg ti amin. Tapno mapagtalinayad mi ti linak ken kapya dito'y San Bartolome. agyaman nak, hepe. Kaya't di kayo danag. Makatulong ak iti kasta panggapyo. Mabalin ko nga inayon iti sermon ko ti maipapan iti dayta. Tunggal mang misa. Amo, sangay ti pan nakibiyang. Nga mamangano ni Mayora ti madaksan no bilang laeng. Anya ti kayat mo asawan? Kasanon no awan ti iligal ang makita da. Tapno may pasara ni Mayora ti negosyo ni Mr. Carantes. Bogi. Laglagi pam amo. Ti asawam ti Mayora. Amangan no masirok ni Mr. Carantes ti planom apan ang sabotahe ti negosyo na. Wanyag paisuan niya. Iso kasayatan siguro. Nasaan tayo niraman ni Mayora. Itanya man na plano yo kontra ka ni Mr. Carantes. Anya nga rod ti maisingasing mo. Simple lang, amo. Likidaran tayon ni Mr. Carantes. Apay adi ka makaidna, Monica. Diyak man amo yaya ising. Awan mati amo karumbang apagtanagak. Ngam no apay akasto iti marikrik nakita. Amangan mat ngamin no kumpormila ditan ti pampanunutem balasang ko. Yaya ising. Laglagi pam ati anyaman a pampanunutem. Sigurado a makaapektar iti amin at ignay mo. Iso apo nasem no anyaman dagiti negatibo nga da iti utek mo ita. Uray kita agkalma ka balasang ko.
Uray po utem ti imbagakken ka. Pasensya kan, Leon. Awan pa'y ti makita ka rason tapno tong palag ti bilin mo. Imayak diti opisina. Tapno ibagakken ka alipati mon tinyawag ko. Ha? Saan mo niya ikaskaso dahil nga inyawag ko kan ka? Amom, Leon. Saan ka amauawatan? Anya ka di talaga ti kayat mo mapasama. Basta tong palemlatan di imbagakken ka, Chona. Di mo ikaskaso di inyawag ko kunaklangarudan. Sige. No anya ti kunam. Iso ti matungpal. Adda na pintas adamag, Chief. Anya dayta, Mendez. Nasiputan ng dagiti asit tayo. No sa dino ti pagnanaidan di maysa kadagiti mapalpaliw a suspect tayo. Akamang ti sindikato. Nasayat no kasta. Ibagam iti asit tayo nga ganad. Kansan ngagpadpadlaw. Imbilin kung day takin kwa na, Chief. Nasayat lawon ay. Sigurado nga ad-addan a mapaliw tayo ana imbagday di a suspect. Taammo tayo no sa dino ti pagnanaidan na. Saan tayo kadipay lang akam magan, Chief? Adamot tin dagiti ebidensya tayo kontra ken kwa na. P.U.1 Mendez. Adda kaya tayo aduktalen. Saan ka di? Iso asaan tayo pa'y akam maganday jay a suspect. Bareng no adda pa'y maamuan tayo. May papan iti sindikato nga ano pen tayo. Napanggayam ni Papa Ijo munisipyo, Mama? Wen, iha. Di magaslaan. Imbilin na nga ang mga numarabyan na agawid. Apay, Mama? Adda ka no emergency meeting da kadagiti kasosyo na itinegosyo. Oh, apay ang nagsanay ka itinaunag. Kaslang amin sila unay itan ni Papa. Iha, negosyante dya, ma'am. Talaga akas na tibiyag dagiti negosyante. Saan ka di ang mabutang ni Papa? Ha? Anya ti kayat mo asawan, iha? Dandanidan ka ni Mang Bogi itay nabiit laang. Saan ka di, Mama? Ngam api akas laawan anyaman na ka ni Papa dayta. Iha, amo ni papam ti aramidan na. Iso asaan ka madanagan? Ikagkagumaak ti saan nga agdanag, Mama. Ngam kadagiti mapaspasamak ita dito San Bartolome. Talaga nga agdanagak, Mama. Iha, saan pa'y analpas ti saritaan may kadagiti kasosyo? Madanagan namin kan ka, Papa. Rabiin. Kakuyog kumat ni Bugi, iha. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Basta orayan ka, Papa. Saan nakamaturog, aging gaasaan ka sumangpay. Mapuyatan kan ano kasta. Awan na nyaman na kanyak dayta, Papa. Basta orayan ka. Unay kan aya, Monica. Orayan ka, Luguna. Talaga nga orayan ka, Papa. Nalalala, sikat ti makaam mo, iha. Ala nga roden, putden tan ti saritaan ta. Tapno makasubli ako ni ti saritaan may kadagiti kasosyo. O sige, Papa. Bye. Bye, iha! Anya lakit din ti anak ko. Ikarigatan mingering paskin ni Bugitar aramidan mi ditoy. Iti kasta, kaawid kami. Ibagbagakken kwa na asyaklatan ti manguray kin ni Sir Leon, ma'am. Ngam di namut kaya? Saan ka no amaturog aging gaasaan ang makasangpet ni Sir? Baybay amlatan, ising. Ingkakat maturugan. Ay, saan pa'y Ma'am Chona? Ne, apay adi mo kayat ti maturog. Maamakak. Ang mga no-question na rin naktumanan ni Sir Leon. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan akayat ni Sir Leon abaybay ak ni Monica? No nakariing pa'y ni Monica, naskan ang nakariingak pa'y mat. Nalabas mat dayta. Kasta ti kayat ni Sir Leon, Ma'am Chona. Iso asaan nakamaturog.
aging gaasiririing pailaeng ni Monica. No kayat mo, hepe. Mapantarikusan di pagnanaidan ti suspect tayo. Delikado dayta, Mendez. Ang mga numakadlaw dayjay. Ha? Sa nabalita nabilin mo ti asit tayo. Tapno paliiwan na naimbag dayjay. Saan ka di? One chief. Baybayan ta ti asit ti makam mo amang paliiw kan kwa na. Saan lagi di nga atapan ti suspect tayo nga asit gayam dayjay. Iso anatalgad ti may patpatungpal nga investigasyon kontra kan kwa na. Sa bagay, adda puntom, chief. Basta ituloy talata ti agronda. Ngam saan tan amapan iti lugar jay suspect tayo. Narigadan. Amang ano mabulilyaso pa iti panagpaliiw ti asit tayo. Sana ka makaid na. Apay nga takas to'y tiriknak. Adda nga tamanan dakas ang mapasamak ita Arabi. Dito'y San Bartolome. Tinasayat. Agpanginak mampay. Sa anak matlang agtublat. Isang agpanginak. Rumbang kumana katurog ako niti kasto nga oras. Nang talaga adinak sa rungkaran ito lap. Awan man ti diti rumbang aguri ka. Anya dyan nagranyag iti dayja diso. Addan samit uram. Talaga ang nagranyag iti dayja diso. Addalakit di maururam. Anya ti uram anatan nawagan ni Padre Simon. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Napan ni Mayora ije simbaan tapno kasarita na kuma ni Padre Simon ngem di na naabutan ti padi. At dapay ti sabali ang adlaw ti Mayora ket apama na simmangpet ni Padre Simon imbaga ni Mayora ken kuana tinadlaw na. Iti sabali a bangir at damanen negosyante ang nakagura ni Don Leon iso ang nagsaritaan da ken ni Bugi noon niya ti rumbeng ang mapasamak iti nasao ang negosyante. Iti may sa Arabii saan ang makaturog ni Padre Simon. Itagagayem denggen nyo tituloy tinobela tayo ang napaulwan. Itinagan ti Ama. Tinasayat. Agpanginak mampay. Sa anak mo't lang agtuglat. Isang agpanginak. Rumbang kumaan nakaturog ako ni tikastoy nga oras. Ngam talaga di naksarungkaran ni tuglat. Awan mat kit di ti rumbang ha? Anya dyan naranyag iti day dyan diso. Addan samot uram ijay. Talaga nagranyag iti day dyan diso. Addalakit di maururam. Anya nga tati mapaspasama kaya. Dagi dyan tilugan dagi ti bombero. Mangag ko dito iti unit ti sirena na. Makamulitan. Rumwarak. Ikagumak ti mapan iti day dyan adiso. Ataytan ti maururam apasdak, hepe. Kartingam, nasken na tumulong tayo. Sinyasam dagi ti kakadwa. Kakadwa! Kartingan nyo! Dagiti ofsusero tinasken na kontrolan tayo. Tapno saan ang masinga dagiti bombero. Matungkal, chief. Da kayo! Aglisi kayo! Saan kayo unay nga masinag? Kakabsat! Umadayo kayo. Tapno saan ang masinga dagiti bombero. Alaan! Sige ba kakabsat? Nalaklak ka mas sa ti apoy. No saan ang masinga dagiti bombero. Isungaglisi kayo bay! Unak tupay kayo. At uram iti daytoy adiso. Sa baling amin at talaga tiranyag anak itak manipod iti simbahan. No saan ang masubsuban adagos dayta nga uram. Amang ano agramaram. Ket mairaman dagiti adta iti sidag na. Padre Simon, apay nga dakat ito eh. Si kagayam hebe. Anya tiar aramiden nyo dito. Natanawagak manipod iti simbahan ti kinaranyag tuban.
Iso ngayon kagumaktin. Padre, Dinakla ko matalikas kasong hepe. Awan matidakas ti kagdakit. Amangan ko na, no damat maitulong ko. Kas inkarikken ka, iha. Adda akon. Agyaman na, tawad ti dakas na napasamak kan ka, papa. Hanya ka kadiaya. Imbagak meten, iha. Kabailak asalak niban ti bagi. Kan may sa, adda ni Bugi a driver bodyguard ko. Papa, Dinakbaybayan ni Bugi, iha. oray pa'y, papa. Di malapdan ng agdanag. Hala nga Ruden, inka maturogan. Sa nabale, tanakasang putak meten. ado a pamilya ti apektado iti napasamak nga uram, Padre. Nagramaram ngamin. Una yan. Anya ngamin tinapasamak, hepe. Saan ka pa'y nga mo? Madama pa lang ti investigasyon dagiti bombero. Parikot da ita ti temporaryo apag naedan da pa'y laeng. Awan ti papananda, tani. Awan mo ti ore bakante ko maalugar dito barangay. Amabalinda at temporaryo apagpak niyan. Ije simbaan, hepe. Ha? Nalawat ti likodan ti simbaan. Mabalin nga ija ti temporaryo mapandapay lang pagyanan. O sige, Padre. Iso ti ibagak kadakwada. Nagsapakan ang nagariing Jonah. Jakam mo, nga manipod na lukagak itay parbangon. Saan ako na makaturog? Anya? Day dati agpaiso, Leon. Tsak man amo. Kas lakit din at dati pagdandanagak ajak mat amunoan niya. Amangan no kompormi man lang aminan ti pampanunutem. Saan ko nga ilibak? Talaga saan ang mapunas iti Di mon pangikot- ituloy nga ibaga, Jonah. Amangan no day tamanen ti saan ta pagkinaawatan. Leon, No may panggap iti desisyon ko. Kadagiti negosyo ken kakompetensya. Awan ti karbengam amang questionar kanyak. una yun ti kasta sa Leon. Ibagbagaglaeng ti podno, Jonah. Iti kasta, maliklikan ti panagsumangta. Nasapan sa unay ti papantay jay simbaan, Monica. Apag isulaang yaya ising. Kan may sa, adda dagiti inal daw ang masapa ang mapmapan iti simbahan. Masapa da sumarsarong karijay. Sa bagay mo't kit di Kan may mayat no nasapa ta ang mapan ijay. Maamuan ta adagos no anyaman dagiti naskan ang maaramid ijay. Wano saan? Maamuan ta no anya ti kasapulan ijay. Kat makagatang ta adagosan. At damat kit di puntong balasang ko. Aday tanti simbaan yaya. Monica, kita na Ha? At damat ubing nga agkikinamat di ta paraangan ti simbaan. Wanyak pa iso. Apay nga ta. Asino dagita? Kastagayang padre. Wen, Monica. Iso a temporary anang ipatakdardapay lang iti tent apag naedanda iti likodan ti simbaan. No kasta nga roda. Kasapulan dati tulong. Monica? Naimmaglakid din ta nasapa kami nga imay kaniyaya ising. Naamuan mi adagos ti may papan iti dayta ang napasamak. Kinapudno na. Mapana ko may jitsindaan ita. Tay nakagatang kadagiti mabalin ko nga itid kadakwada. No kasta nga roda. Sumurotak padre. Umayak mat. O sige. Mapantay nga rod ijitsindaan. Chief, adan resulta ti investigasyon dagiti bombero. May papan iti napasamak nga oram. Ket anya ka no ti makagapo? Apay na uram dahi di abalay. Sigun iti investigasyon da, naigagara ti oram. Ket posible dagiti dupang ti akin aramid. Anya? Nakasarak da ngamin iti maatap nga arwaten dagiti drogista iti asidag ti nauram abalay.
Ken adamot nakita da abasyo ang naglaon iti gasolina. Kastagayam. Saan laday ta, hepe? Sigud ka no adupang ti maysa kadagiti agindag iti balay ana uram. Anya? Ayan ita day ta a tao. Sigun kadagiti kabalay na. Nabayagan asaan ang nagaw-awid ijay balay da. Mendez, kasapulan tinaununag nga investigasyon. Ang mga no adamat pa kay naigan day ta a tao, itipan nakauram dayjay abalay. Delikado da ito, amo. Apay bugi. Anya ti delikado. At na nakadlaw iti tawa binilin ko. Amang paliw ka ni Mr. Carantes. Anya? Dahil tatinyawag na kanya kita'y laeng. Delikado talaga. Masiguradok nga atapen lagi din ni Carantes nga adda pa kay naigak iti tao ana si putanta. Amo, Agpanunot ka iti pamuspusan, Bogi. Diyak kayat adumakkel ti parikot. No kasapulan nga isapsapam ti pananglikidar mo kin ni Carantes. Aramitan, basta diyak kayat ti agparikot. Imayak adagos apaman anaamwak tinapasamak, Padre Simon. Mayora, Binilin kong dagiti masaknan a taok iti munisipyo. Imbagak nga aramidan da adagos ti amin, tapno may paay ti tulong a kasapulan. agyaman akan ka, Mayora. Naimbaglagit din, tama nagtulong ka. Dayta ti kangrunaan arumbang nga aramida kas inatiili, Padre. Tulungak dagiti agkasapulan. Kas kuma dagiti nagbali na biktima dayjay nga uram. Nakakasingarod dagiti ubing. Naimbag tay manugot kayo a temporary nga agnaad da pay laang iti likudan ti simbaan, Padre. Awan ngamin ti masnob apapananda, Mayora. Jakmat ida mabali na baybayan, ama panlatan iti no sa dinula dita. Amang ano niya pa iti mapasama kadakwada. San abale, Padre? Mangkita kami adagos iti relocation site para kadakwada. Nagsarita kayon kin ni mamam, balasang ko. Ha? Apay, adda ka din ni mama diti simbaan, yaya? Katuan, nakitak tilugan na ang nakaparada iti sango. Kasarsarita na itay ni Padre. Diyak pa'y nakita ni mama. Kastaya, kunaklakit din no nagkita kayon. Tinasaya at yaya, si kapay laang ditoy, tain nakasarita ni mama. O sige, ang mga nupumanaw matlaang adagos day dyan. Asino nga taday tanong awan? Awan mo tinamnamaik nga awag ko ita. Sumbata. Rogantes Residence. Hello. Asino daytoy? Hello! Apay di kagso? Leche! No sino ka man? No one ti maramidam. Saan ka ngumawag? Agpakamatay ka langan! Sino nga taday dyan nga imawag? Ngam saan mo't nagsasaw? Anya ti kayat asawin ti kastyeng inaramit na? Mangbot-boteng nga ta! Amangan mat no ni Carantes tay jay. Amangan no mang subsubok day jay, isungay mawag. Saan ang mabalin ti kastoy? Jak itulok asyakitin ti subsubukin da! Agsubli ako ni ije munisipyo, iha. Dito'y kami pa'y simbaan ka ni yaya isin, mama.
Si kati makaam mo. Ngamne, aganad kayo, ha? Ha? Apay, mama? Basta aganad kayo. Kan saan ka ngagparabii. Amang ano agungat ni Papa. Di kay agdanag, mama. Tumulong kami lang kadagiti temporary itang adda dito simbaan. Ala, si kati makaam mo. Mama, aganad kayo mat, ha? Ha? Diyak kayat nga dadakas na mapasamakan ka. Di kagdanag, iha. Aramidag ti amin. Jack itulog nga dadakas ang mapasama kanya. Dagito'y dagiti nasarakan dagiti bomber, iti nakapasamakan ti uram, Chief. Mararamat nga agpayso dagito iti droga. Hepe, Nas ka na maamuan tayo no adakit di pa kay naigan ti dupang. Asigod nga agnanay iti daydi abalay. matungpal, Chief. Kaya't ko makasarita ti mismo nga agindag iti nasao abalay. Chief, Ang mga no adapay maitid da nga impormasyon ang makatulong kada tayo. Tapno maamuan tayo no sadino ti ayan daydi at tao. Dakkel ti atap ko ani karantis da jeng mawag pogi. Amo, Awanin ti sabali pa'y a posible ang mga rami di tikas jay. No saan ani karantes. Katiga po na. Isulaki di jay pan nakadlaw da iti binilin mo amang paliw kan kuana. ikagumaan mi amuan. Nagpaiso day ta, amo. Di ka di mamati kanyak, bugi! Oh, amo. Relax ko malaeng. Noan niya timbagak. Isutag pa iso. Naawatam! Pasensyahan, amo. Sana na maulit. Ni karantis lakit di dayjay. Naawatam! Anya ti kayat mo aramidek, amo. Nalawag met timbagakken ka idikalman. Saan aya? Nunas kanya isapsapa mon ti panang likidar mo kan kuana. Aramidemon. Amo, Jak kayat agparparikot akastoy, Bogi. Jak kayat nga adamang borboribor iti panunod ko. Ti kayat ko, naanayas akanayon ti amin. di kagdanag, amo. Talaga plan-plan workon. No anya ti kasayatan nga aramidek. Kas iti sigod. Daytay saan apulos nga atapen dagiti mapanawan na anay gagaragayam ti pannakatay na. Iti kasta awanen ti mapasamak nga investigasyon. Ikagumaak, amo. Jak kayat amapaay ka, Bogi. Amom ti mapasamak ken kanu mapaay ka. Amo. Sabagay, masigurado Anya dayjay. Anya ti mapasamak kada Don Leon. Iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan na denggen. Tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon June Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.